pini arni abangke Rangsina arni pusi irpon nang pulo. Lasi nelitum dak KKCA pen Karbi Kurusar Chingrum Amei dak Lumbajong pensi chengponlo, lapensi Lamari hing pen sitame chingki chethan ponbomsi pini arni abangke 25 December mate Matijong 25 niphai labangke Rangsina arni pusi kadokave atum ta hokpon nangpo, itum Kurusar Amei pen ta hokponsi pini karkli kaphejo pen nelitum archoponlo, Mirjangthu pen pusita nelitum dak archoponlo. Labangso karchopon longpop abangke nelitum, mane nelitum ketarlip dam lake KKCA along Bidyasar Rongpi asangho Jit Kumar Rongpi pen neli tarlip damsi bang lodeppo ha Longnit along Phu Longki Teron alangli pen palodepsi itum Rangsina Sarpo ketarlip dam longlo. Lasi Rangsina pu abangke ahokpet ke nickname kosonsi, lake kachethang amen. Amen binong abangke Chalut Hanse pusi nelitum aphan nangthan. Lapen alokot iphi abang ta Lumchai Kilingpi pu alamsi nangchethandun. Lapen Longbi Chidu lapen hala Mirjeng labangke lake dovetlo. Lapusonsi nelitum tarlip longdam pensi habangso aningkan ke nelitum 99 amalom aningkan labang nelitum archoponlo. Ahokpet ke non abangke aphrang karkli kaphejo ke hanve pen mene sita non abang nangchethan ke room api pen le nangtum adan adi nangpira. Kethok kejir la saranthok puson ra itum aphan okjor okme pen le nangchiningrinon, lapusonsi nelitum pangchengponlo. Lasi pini abang ta nelitum tongsekot pen chingrumsi room api abangke longtong thekthedetlo sitame vo pensi nelitum non phli pensi ardom archoponlo. Lasi pini pen abangke dak Lumbajong along ta Kurusar Amei atumsi pangdangponlo mate chengponlo. Lasi la pini arni abangke Matijong 25 laso arni abangke hem Rangsina arni pusi itum kadokave ta hokpon nangpo pusi itum KKCA ahin pen ta neli ameiphu pen sitame labangso alam jaiponlo.